K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Jun chik jaljookil ru aatin kixye reheb': Li xnimajwal wankilal li choxa chanchan jun li winq kiraw chaab'il iyaj sa' li xch'och'. Ab'anan naq yookeb' chi wark chixjunileb', kik'ulunk li xik' na'ilok re, kolraw yib' aj pim sa' xyanq li triiw ut koho. Ut naq kimoqk li awimq ut ki'ok chi uuchink, kik'utunk ajwi' li yib' aj pim. Ke'wulak eb' laj k'anjel rik'in laj eechal kab'l, ke'xye re: «Qaawa', ma ink'a' tab'i' chaab'il li iyaj xawaw sa' laach'och'? B'ar put xchalk li yib' aj pim li wank chisa'?» Kichaq'ok a'an ut kixye: «Jun li winq xik' na'ilok we, a'an xb'aanunk re a'in». Ut eb' laj k'anjel ke'xye re: «Ma taawaj naq tooxik chi xmich'b'al li yib' aj pim?» «Ink'a'», chan reheb'. «Mare anchal sa' xmich'b'al li yib' aj pim teemich' ajwi' li triiw. Kanab'omaqeb' wan chi k'iik chi xkab'ichaleb' toj sa' li q'olok. Ut sa' xq'ehil li q'olok tinye reheb' laj q'olonel: Xokomaq xb'enwa li yib' aj pim ut pak'omaq chi joob' re k'ate'k, ut li triiw ch'utub'omaq sa' li k'uuleb'aal». Jun chik li jaljookil ru aatin kixye reheb': Li xnimajwal wankilal li choxa chanchan jun t'orol li mostaas li kixxok jun li winq ut kiraw sa' li xch'och'. A'an q'axal kach'in chiruheb' chixjunil li iyaj, ab'an naq nak'iik, nim nawulak chiruheb' li awimq. Tz'aqal jun toon chi che', toj reetal naq eb' li xul li neke'rupupik chiru choxa neke'xik chi sukub'k sa'eb' li ruq'. Jun chik li jaljookil ru aatin kixye reheb': Li xnimajwal wankilal li choxa chanchan kach'in xyu li kaxlan wa. Jun li ixq kichapok re ut koxk'e sa' jun arrow chi k'aj, toj reetal kisipook chixjunil. Chixjunil a'in kixye li Jesus reheb' li tenamit sa' jaljookil ru aatin, ut maak'a' naraatinaheb' wi' chi maak'a' ta jaljookil ru aatin. Chi jo'kan kitz'aqlok ru li xyehom li propeet: Tin'aatinaq sa' jaljookil ru aatin, tinye chi kutankil li k'a'aq re ru muqmu chalen chaq sa' xk'ojlajik li ruuchich'och'. Toja' naq li Jesus kixchaq'reheb' li xtenamit ut kiwulak sa' kab'l, ut eb' li xtzolom ke'jilok chi xk'atq. Taach'olob' chiqu xyaalalil li jaljookil ru aatin chirix li yib' aj pim sa' li awimq. Kixsumeheb' ut kixye: Li na'awok re li chaab'il iyaj a'an li K'ajolb'ej; li ch'och' a'an chixjunil li ruuchich'och'; li chaab'il iyaj a'aneb' li ralal xk'ajol li xnimajwal wankilal li choxa; li yib' aj pim a'aneb' li ralal xk'ajol li maa'us. Laj xik'il uuchinel a'an laj tza li ki'awok re li pim; li q'olok a'an li roso'jik li ruuchich'och' ut eb' laj q'olonel a'aneb' li ánjel. Kama' naq naxokmank li pim ut nak'atmank sa' xam, jo'kan ajwi' taak'ulmanq sa' roso'jik li ruuchich'och'. Li K'ajolb'ej tixtaqlaheb' chaq li x'ánjel ut eb' a'an tole'xxok ut tole'risi sa' li x'awab'ejihom chixjunileb' laj luktesinel ch'oolej ut eb' laj b'aanuhom maa'usilal, ut te'kute'q sa' li tiqwal na'ajej, aran taawanq li yaab'ak ut li k'uxuxink ruuch e. Toja' naq eb' li tiikeb' xch'ool te'lemtz'unq ruheb' kama' li saq'e sa' li xnimajwal awab'ejihom li xYuwa'eb'. Ani wank xxik, chi'ab'inq. Raatin li Qaawa'. Waqtin chaq melakwatin, wochb'eenaqeb' chaq li was wiitz'in, sa' komonil toowakliiq. Wochb'eenaqeb' chaq li was wiitz'in, sa' komonil.